Asiz, poz, asiz, asiz, pa per. E li koze tou, ki sa? Nishi, to fatige, to latet pe fatige. E, ase ta! E, Tchombo, Tchombo, mwa pe fer sa pou to per, mwa. Ki pa pou per, fer bizar mwa tou de mwa. Ale, mo kontan mo zwenn twa. Je suis Nishi de 2020. Ale la, to vinn pran li sa mwa. Anfin, mo kone, mo kontan pran li sa, me selman, la, an se moman, mwayin, mwayin, hein, pa tro. Savedir, ki to gete? Nishi depi 2020? Savedir, to sorti depi lefitir? Sa mem. E mari to! Mo trouv twa, anfin, mo trouv mwa enn tigit plis poze. Waw! To grosi enn tigit. Hein? Non, mo krwar enn tigit. Anfin, anyway, e mo kontan kouma mo vini, mari to. Bann ane, omwin to ti kapav amenn enn kado pou mwa, enn kado depi lefitir, enn mark make-up, sipa ki, non? To pe koz kado, mo amenn meyer kado ki mo kapav donn twa pou 2020 la. Tchombo. Nou koumans par pli gro. Hand sanitizer, extrememan inportan. Legan. Dezinfektan. Ankor hand sanitizer, very handy. San oubliye mask. E osi, papie tissue. Ki ete sa la, non, pou mwa, mo makiyaz kote. Non, to kone, make-up pa tro inportan, dimoun makiy zis lamwatie figir aster. Ki? Non, me ki ete sa, mo rant dokter? Donk, savedir to pou explik mwa lane 2020 ki arive? We e non. E fran fran, to mo dir twa enn zafer. Mo santi ki lane 2020 koumsi se sera lane kwa. Aha. We. We, sa mem, to kone kouma dir, ena telman zafer, ena telman proze ki mo anvi fer an 2020, anfet, to kone. Me sirtou, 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 kouma dir, te mo anvi pran letan pou mwa, parski 2019, mo pa'nn kapav akoz travay. Pran letan pou twa. We, parski to pou gagn mari letan pou to pran avek twa. Me to bann proze. Kwa? Me ti pou konsey twa, pans to bann lezot proze touzour. Non, sorry, mo'nn fini dir mo parti sa lane la, parski lane dernie mo pa'nn kapav. Setadir? To kone kouma dir, mo pa tro krwar ki sa pou enn bon lide sa lane la. Hein? Non, me mo parti, mo pou al omwin enn plas, non? Non. E non, me mo anvi al lwin, mwa. To kone, to pe dir al lwin. Lwin, pli lwin ki to kapav ale, mo panse se Ile aux Cerfs. We. E apre, pa bliye investi dan enn scooter, mari pratik. Ki ete sa, scooter? Ki to pe koze? E non, fran fran tou, kouma dir, 2019 la, ti tro soy ta, pa kapav kontign koumsa. 2019 soy. Ayo, ta 2019 soy, li pa kone ki li pe dir. Be wi, kouma dir, to pa kone, 2019, normal ti soy, bushfire an Ostrali, Brexit an Angleter, lalis la li long, man, terorism, bref, to trouv sa normal, twa? We, be akoz sa, menase bann gro petar ki to ti panse pou nou, menase bann bel kanon la, pou eklat sa soy la koumsa. To kone, fransman, enn konsey, hein. Mo ti pou dir twa, gard to bann petar pou lane prosenn. We, gard li pou lane prosenn. E kouma mo pou koumanse, par ki mo koumanse? E bon, get sa, pa koumans stres mwa la, hein. Mwa, to kone, mo bien bizin kas enn poz par la, amize, manze, sipa ki, swa mwa lapes, mwa, ale, mo bizin relax mwa. Ah, lapes? Fi, mo konsey twa, ale HLM. Pran enn vann 15 plas, twa, ale. E we, pa mal sa. Ayo, gagn tro lapes ou. E we, bien riye sa. Mari riye, mari riye, mari riye avek sa. We, kouma dir, to gagn, mo anvi al lamer, al kas enn poz trankil. Al relax lamer, wi! Mo konpran twa net, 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 mo konpran. Al Blue Bay, profite ale, parski apre li pa pou tro blue, hein, li pou plis black ki blue. Apre to pou konpran. Bon, get sa, sek to bann sinema la, deza mo kouma dir enn fol, mo pe koz ek momem. Koz bon koze, ale, dir ki arive. Ok, bon koze. Savedir, we, to pou fer mari boukou shopping. Mari top. We, me selman lakaz, online shopping ek home delivery. Hein? Mo pres lakaz, Online shopping, home delivery. Wi. E gato la, to pa paret manze sa? To kapav kas enn poz, silteple? Aprann fer yoga touzour. Aprann fer yoga. To bizin, kouma dir, to bizin train to lekor, to bizin aprann ponp sa bann poumon la bien. Apre, samem tou bann nouvel la. Wi. Anfin non, apre la, to pou aprann fer dipin avek soz dalgona coffee. Dalgo ki? Fer kafe ek dal? Enn sinp ti detay sa, to pou mari kontan li. Ayo, apre, samem tou bann nouvel la. Ayo, we, ankor. To zour supermarché pou koumansman mem, twa, to be twa, savedir to pou ale, savedir lindi, zedi. Apre, pa bliye, pran sa kado ki mo donn twa la. Apre osi, kan to pou atann dan lake, met bon soulie. Hein? Anfin, we, se deza bien. Me ki move nouvel aster? E fransman, tou, mo nepli konpran. Savedir zot tou pou oblize res lakaz. To poz mwa sa kestion la. Normal, sinon bann la gard deryer twa avek matrak. E fransman, tou, mo mari riye akoz sa. Mo pa pe konpran. Bann kokovid pa pou konpran zame. To konpran, zis rod enn lokipasion twa, zis rod enn hobby. To pou korek twa, soup sa. E ayo, dir ki pou ariv nou an 2020. Fransman, mari boukou zafer. E le pir ladan, to kone ki ete sa? Ki ete sa, ena pir? To pou bizin res lakaz ek to mama. Al konpran, fer louvraz, devid partou, kwa, pe fer bel netwayaz la. Ek ladan, fami pa pou vinn kot twa, hein? Pa pou ena personn ki pou vinn kot twa la. E ayo ki pou res lakaz ar li? Li pa pou aret manz lavi? Bon, get sa. Konsey ki mo kapav donn twa, se koumans pran to bann prekosion aster la mem, parski se zis an desam ki zot pou resi gagn vaksin pou sa. Ek pa fini, zafer la vinn mitan tou. Mitan? Ki zafer? Pa kas latet, zis fer enn demars de pa manz sovsouri. Sousouri? E ki ete sa? E, ou pou res asize, ou pou koz tousel mem la? Degaze, netwaye, met lord. Oh, oh. Lane la pe sanze, me lekor la touzour lour mem. Kan trene la, la, vit, vit, galoupe ale. 2020, fer enn manier ou res dan lakaz inpe. Res dan lakaz? E, met serye! Avec le service Click and Collect de Courts Mammouth, faites votre shopping sur www.courtsmammouth.mu et récupérez vos achats dans le Courts le plus proche de chez vous ou faites-vous livrer à domicile. Rien de plus facile. Découvrez nos nouveaux rayons en ligne. Meubles et équipements de cuisine, déco, sanitaires et accessoires pour les enfants. Courts Mammouth, your home is here.